Ullumi tallimanngornermi aprilip ulluisa qulinganni ulluni makkunani oqalliffik aallakaatitillugu aallartipparput. Nunatta nunarsuarmioqatitsinnit taaguuteqarsimanerunnera sumik pissuteqartoq qularnanngitsumik amerlanerpaat ilisimalereerpaat. USA-mi præsidentip nunarput pigilerusullugu imaluunniit oqartussaaffigilerusullugu oqaaseqartarnera nunarsuatsinni naalagaaffiit ilarpassuini oqartussat aalassassimaaqataanerannik kinguneqarpoq. Pissutsit taamaanerini nunatsinni naalakkersuinikkut sulineq qanoq killiffeqarpa? Aamma killiffik qanoq isummersorfigineqarpa? Tamanna eqqartorniassagatsigu ullumikkut KNR-ip raatiuata Nuummi aallakaatitsiviani isersimasoraluit oqallisseqataasussat tassaapput nunatsinni kattuffiit tamarmiunngikkaluartut siulittaasui. Taakkulu tassaapput Arnaq Brønlund NPK-mi, tassa nunatsinni perorsaasut kattuffianni siulittaasoq, Gert B. Lynge Nusukami, nunaqavissut sulissitsisut kattuffianni siulittaasoq, Henrik Sandgreen Qalerualinniat Aalisagaarniallu kattuffianni siulittaasuusoq, taavalu Jess G. Berthelsen SIK-mi, tassa sulinermik inuussutersiuseqartut kattuffianni siulittaasuusoq. Tamassi tamassa. Qujanaq. Qujanaq, qujanaq. Tusarnaartut isiginnaartullu malinnaalluarisi qanortoq pissutsit aallakaatitami uani eqqartorneqartussat innuttaasut akornanni isumaliussisorfigineqarlutillu annerusumik eqqartorneqartalerilik. Tassa nunatsinni pissutsit eqqarsaatigalugit killiffik tamassi isumaliutigisarsimassavarsi. Nunatsinni naalakkersuinikkut sulineq, tassa Inatsisartut naalakkersuisullu eqqarsaatigalugit kingusinnerpaamik ukiut pingasut qaangiuppata qinersisoqartussanngorpat inuiaqatigiiusugut qinikkatut sulisitagut sunniuteqarfigisinnaasatsinnik nalilersuiffigisussaavagut. Apeqqut tamassi sapinngisamik sivikitsumik akisassarsi aallarniutigissavarput, tassa nunatta killiffia eqqarsaatigalugu naalakkersuinikkut sulineq pillugu isumaliutersuutigisartakkasi sivikitsumik oqaatigissagutsigit suut oqaatigerusussagaluarpisigit. Immaqa kimittuarna Jessimik aallartikkutta. Ja, soorunami tamatta maluginiarparput aamma ilisimavarput naalakkersuinikkut sulineq 100 procentiunngitsoq. Aamma taanna peqquteqarpoq. Tupinnanngitsumik tatisimaneqarpugut inummik naatsumik oqaatigalugu iloqarluarluanngitsumik. Tamatuma una kingunerisaani tassa ilaatigut Inatsisartuni akuerineqartuni naalakkersuisut periarfissinneqarput nunarput piffissap tassani annerpaamik piffissaq atussagaat nunarput annaanniarlugu. Aap. Gerti, illit qanoq isumaliutersorfigisarpiuk killiffik? Uanga aamma taamatut isumaliuterfissuutigaara. Nunatsinni pissutsit allanngorujussuanngillat, tassa aallaaveqarpoq Amerikami trompetit taanna anilliajuartoq nunatsinnut asanninnermi tiguaaniarnermi aallaavilik kinitoorujussuugami. Taamaattumik naalakkersuisut nukippassuit tassunga atornikuuaat, tassanilu malunnarluni nunatsinni pissutsit iluamik suli aallunneqanngitsut. Aap. Arnaq Brønlund, tassa nunatta avataaniit ajuutsimaneruneq eqqarsaatigissagaanni taavalu aamma nunatsinnut tikittartut aammalu sakkutuut allaat tikeraartalersut eqqarsaatigalugit pissutsit allannguuteqarput qularnanngitsumik. Taamaannerani killiffik qanoq isumaliutersorfigisarpiuk? Tassami allatulli eqqarsarnarpoq, soorunalimi aamma avataaninngaanniit isiginiarneqarnerput annertusorujussuartoq malunnarpoq. Taavalu tassunga tunngatillugu immaqa nunatta iluani suliassat annertusingaatsiartut, uninngasutut ittut sivitsortumik maluginarpoq. Uanili ilamma oqarneratut tatisimaneqaratta taanna pingaarnerpaatut ukkanneqartoq. Soorunalimi naalakkersuisuuffiit assigiinngitsut piummata, nammineerlunga uanga eqqarsartarpunga aamma nunap iluani suliassat ingerlajuarnissaat ersittariaqaraluartoq, taamatut eqqarsaatigisarpara. Henrik Sandgreen, illimmi? Ja, tassa siullermik oqaatigisariaqarpoq, tamatta ilisimavarput qanoq pisoqartoq aamma nunarsuarmi qanoq pisoqartoq ilisimaarivarput. Kisianni uagut nunatsinni nammineq ingerlanitsinni taava aamma pisut pilernerani Uggornartuup uaniippoq, nunatta iluani nammineq sulineq ilanngullugu unitsikkatsigu. Tassa taanna oqaatigilluinnassuara uanga ulloq manna tikillugu uggorujuaannarpara. Taavalu aamma massakkut ilaatigut aamma assigiinngitsunik nunatsinni inuiaqatigiittut pingaarnerpaat tassalu aalisarnermut inatsit allanngortitseqqammilluta. Taava aalisarneq inatsit tassaagami tunngaviusumik inuutissarsiutit inatsisaa. Taava taassuma avalequterpassui suliarineqarnissaa ulloq manna inatsit allanngortereerlugu ulloq manna tikillugu unittooqqapput. Tamannalu aamma inuiaqatigiit qaavisigut toqqissisimannginnermik atuisut akornanni pilersitsivoq. Ullumikkut taanna takusinnaavagut aamma tusagassiuutit allallu qiviarutsigit takusinnaareerparput. Uani aqqusaakkagut soorlu oqartoqarpoq, inuk taanna pitsaarluarpianngitsoq kisianni imaat nunarsuarmiunut pissutsit ineriartornera taamatut killiffeqartoq. Aamma inuk pitsaarpianngitsoq taanna tuaannaanngilluinnarpoq. Amerlasuurput aarlerinarnerpaavorli amerlasuut ataatsikkut arlaqalaartut ilaa massakkut takusinnaavugut nunarsuarmi inuit ataasiakkaat pissaanillit nunani angisuuni qanoq annertutigisumik uani aqutsisuusut aamma takusinnaagatsigit. Taamaammat massakkut killiffiusoq eqqarsaatigissagaanni Inatsisartuni naapilerput taanna aamma uninnganikuusivisoorujorujussuarmik. Nammineersinnaassuserput namminerlu aamma isummersorsinnaassuserput qanoq iliuuseqarsinnaassuserta killeqarnerujussua. Taavalu toqqissisimannginneq tamatta nalugunarparput aamma suut tungaanut ingerlariaqqittoqassasoq qanoq iliortoqassaneq pisut pissanganartorujorujorujussuit atugarivagut. Uggornartuuvorlu diplomatiskimik sulisut taakkua ingerlasoqarpoq kisianni inuiaqatigiit sumiinnerat ulloq manna tikillugu naluarput. Taannalu imaat Inatsisartut immaqa aamma nunatsinni inuiaqatigiit massakkut takusariaqalerunarparput, allaat eqqarsartaqattaarpunga taasissutigisariaqalerunarparput, sammivik atorniagarput. Piviusuunngitsunik patsisilersuutinik siaruarterineq annertusigaluttuinnassaaq. Aamma nammineq inissilluanngikkutta piareersarfissatta ilagiinnarpaat, makku pisut kingorna aamma nunarsuarmi allatut pisoqassaqqaarmat. Taamaammat pissanganartorujussuarmik inissisimanitsinni piareersaatit suugaluartulluunniit tamaasa atortariaqarpagut. Taanna uninngajoorpallaarneq uanga sivisuallaamik ingerlalerpoq. Aamma inuiaqatigiit toqqissisimajunnaarnerani kinguneqaqqajaarpoq. Aap, tassa ataatsimut oqariartuutigisarsi akissutersi immaqa naalisassagunarpoq. Aap, nunatta persarineqarnera taamatut imaat tassami suliaffigineqartariaqarpoq kisianni aamma nunatsinni suliassat aamma aallunneqartariaqarput taakku puigorneqartariaqanngillat. Tassa taanna akissutissinni erseqqikkunarpoq. Jessi, taava pingaarnersiuissagaanni massakkut pissutsit killiffiit eqqarsaatigalugu una nunatta persarineqarnera tassa taanna patsilersuutigineqartarpoq suliassat allat aamma arriilleqqanerannut. Suna sukkatsisartariaqarpa taassuma saniatigut suliassat illit pingaarnerpaatut taasassat suusagaluarpa sukkatsisartariaqartoq? Isumaqarpunga itigilaartariaqarlugu. Imaat, oqartoqarnera patsisigineqartarput. Arraa. Nalunngilarput inuk taanna qanoq ittuusoq. Allaat ippassaanikkut saniani naalakkersuisui illakkusuttut oqariartorpoq inuit 90 millionit nungunniarlugit. Ila, sumiittuugununa. Taava aamma takorloorneqarsinnaavoq inuiannguit -nguusugut 50.000 soqutiginngilluinnarluta nunarput imaaliallaannarlugu aamma tigusinnaagaa. Taamaattumik tupinnanngitsumik naalakkersuisut piffissarujussuaq atorpaat taanna pinngitsoortinniarlugu. Nunarpummi tigoreerpagu massakkut eqqartortinniakkatit qanorluunniit eqqartoraluarutsigit inuup taassuma soqutiginngilluinnarpai. Aamma uagut inuiaat pinngilaatigut, aatsitassaativut, pisuussutigut kiisa taakkua pivai. Taamaattumik tupinnanngilaq naalakkersuisut piffissaq annertooq atorpaat pinngitsoortinniarlugu nunarput Amerikaminngaanniit tiguneqarnissaa. Tassanilu piffissaqartittariaqarpagut allatut ajornaqaaq. Taava taanna tikinniakkat ila peqarpoq. Taanna aallaqqaasiuunneqartoq maani inuiannguit ikiliartuinnartugut. Taanna qanoq iliuuseqarfigineqarluinnaqqissaartariaqarpoq, kingusinaarpugut. Taamaattumik atugarissaarneq taanna maani nunatsinni annertuumik qaffassartariaqarparput. Aatsitassatigut annertunerusumik aalluttariaqalerpagut uranitaqarpata uranitaqanngippataluunniit. Taamak inissisimatiinnarsinnaanngilagut uagutsinnut. Illuatungaatigut qallunaat pisuuteqattaarlugit. Uffalu nammineq uagut aalajangigassarput. Aatsitassatigut taakkua aallunniartigit atugarissaarneq maani nunatsinni pilersinniartigu taamaalilluta kalaaleqatigut Danmarkimut allanut nunanut qimaasartut unitsinniassagatsigit. Henrik Sandgreen, ukua inuiaqatigiit ikiliartornerit, inuiaqatigiit ikiliartornissatsinillu aamma naatsorsueqqissaartarfimmi soorlu naatsorsuusimanerit eqqarsaatigalugit. Tamakku eqqarsaatigalugit suliniutit suut aallunneqartariaqalerput annerusumik? Ja, tassa nalunngilarput aamma ukiuni arlaqalersuni taanna eqqartortarparput kisianni immaqa eqqartortarnerini annerusumik siunniussaqartoqarneq ajorpoq, qanoq ilillugit ilorraap tungaanut saatinneqarnissaa malersorneqassasut assersuutigiinnarlugu massakkut aamma taaneqarpoq, nunatsinni inunngorsimasut, nunatsinni qimagaanera taanna taamatut ingerlaannaavippoq annertusigaluttuinnarporlu. Maannakkullu nunatsinni inuit nalinginnaasumiitinneri ikiliartorneratut unikaallassimatinneqarnera avataaninngaanneersunik suliartortunik inissisimatinneqarluni. Ilumoortoq unaagunarpoq, suliassaqarunarpugut annertoorujussuarnik taavalu immaqa aamma tamaannatta soqutigivarput inuiaqatigiittut pitsaasumik inissisimanissaq. Kisianni maannakkut kikkut uku ajorput, ikkua ajorput, una imaappoq, tamakkua ima initutigitillugit soorunalimi inuiaqatigiittut killiffipput aamma paatsuunganartorujussuussaaq. Maannakkut uani aamma oqaatigineqarput ukungu imatut, imatullu, imatullu iliormata. Taamaassimassavarmi maannakkut malinnaaffigisagut tassatuaapput tusagassiuutitigut avammut saqqummiunneqartartut. Siunissami aalisarnermi aamma massakkut peqassutsikkut allatigullu innarleriartornitsinni aamma sunniuteqartorujussuusussat ilaatigut tunisassiorfiit pitsanngorsarneqarsimanerminni tunisassiassat appaallannerini allannguisoqartussaavoq, oqallinneri taamaattut inuiaqatigiinni sunnertiasunnguugatta initoorujorujussuanngortarput. Kisianni piffissami tunniussisarpugut sulisoqartarpoq aammalu qassinimmi taava aamma pakatsissutigivarput, naatsorsuutigisagut aalisarnermut inatsit assersuutigiinnarlugu, tassa taanna tikittuassavara qitiulluinnarmat aamma inuiaqatigiit aningaasarsiorneranni. Tassannga maannakkut suliniarnerit uninngajoorput aamma taanna naalakkersuisoqarfik tassaavoq maannakkorpiaq upalungaarsimanermut tunngasuni tamakkuninngarpassuaq aamma susassaqartoq. Aamma avatangiisinut annertuunik susassaqarfiunera pissutigalugu. Kisianni ataqatigiissakkamik iliuuseqartoqarpallaanngilaq aamma nunatsinni. Immaqa aamma taanna naluara kikkut pisussaaffigisimanneraat, qanoq oqassuugut, eqqoriaqattaarinerit allallu oqaluttut tunngavigalugit imaattorneq taavalu ataasiakkaat ilisimasaqarnerpaatut imminnut taamatut inisseqattaaleraangat inuiaqatigiittut aamma toqqissisimajunnaariartulertarpugut. Aap, aap. Gert B. Lynge, una soorlu sulisussaqarniarneq eqqarsaatigalugu aamma. Nunatsinni innuttaasut ikiliartornissarput pillugu siulittuutit eqqarsaatigalugit. Iliuusissat pillugit suliniuteqarneq eqqartuinerlu tamakkiisumik tassami naammappa? imaattoq qulequtarineqartartut eqqarsaatigalugit. Suna amigaataava? Amigaataapput tamarmik. Taama oqarluaannarama pitsaaneruvoq. Qineqqusaarnerit aallartikkaangatta siunertat anguniagassat ersarissorujussuit saqqummertarput. Qinersineq naammassereeraangat tamarmik tamarmik puigorneqartarput. Massakkullu avataaniit tatsimaneqarnerput aallaavigalugu nunatsinni pissutsit nikeriarneq ajortut taakkua puigortutut eqqavagut. Taannalu uanga isumaqarpunga ulorianartorujorujussuuvoq inuiaqatigiit immitsinnut pilersorniartut, tatiginiartut, suleqatigiinniartut, ikioqatigiinniartut angussagutsigit naqqaninngaanniit aallaavigut tulleriiaarlugit inississortariaqarpagut. Ukiut tamaasa, qinersinerit tamaasa, meeqqeriviit, meeqqat atuarfiat, iluarsisassat eqqartorneqartarput qanoq iliuuseqassanatalu. Ilinniarsimasorpassuit allanik sulipput. Inuiaqatigiit ikippallaartugut nalunngilarput sumi aallaaveqartoq paasereernikuuarput. Taamaakkaluartorlu massakkut avataaniit tikisitsisarneq oqitsuararsuanngornikuuvoq. Illuatungaaniillu taakkua ilaqutariit avissaarteqqusaannginnerani avataaninngaanniit suliartortut ilaqutaalu ilanngullugit inupparujorujussuit nunatsinniilernikuupput. Ulorianartuup uanninngaanniit isigalugu tassaavoq uagut nunaqavissut pingaarnerpaajunnaassasugut nunatsinni taamatut ineriartorneq ingerlaannassappat. Tassuuna tunngatillugu una apeqqutigerusunnarpoq ilaatigut tamakkua tikinneqaraangata inuiaqatigiiusugut immaqa soorlu allat ikinnerussuteqaleriartuaarsinnaanerput. Taanna ilumut imaat, ilaatigut oqartoqartarpoq, nunatsinni innuttaasut imaluunniit tassa maanimiut tassaapput maani nunaqarusuttut maanilu akileraartartut. Tassagooq tassa taanna aallaavissavarput. Taannartaa qulequtaq taamatut inernilerneqaraangat qanoq isumaliussorfigisarpiuk? Uanga tunniutiinnartutut misigisarpunga tunniutiinnarlutik taamatut akuersiinnartartut. Inissaqartinngilarput uanga isumaga malillugu taama amerlatigisut avataaninngaanniit nunatsinni suliartortinnissaannut. Illuatungaannik nunaqavissut salliutinneqarnissaat aallaaviusariaqarpoq sutigut tamatigut. Taannalu apeqquteqaateqarfiginikuuarput naalakkersuisoqarfinni tamanut, partiini tamanut, ataasinnguamilluunniit suli akisoqanngilaq. Tamakkua tassa suliat uninngatitaanikut tamakkua aallartittariaqarput, Kalaallit Nunaat nunarput uagut nammineq ingerlatissagutsigu imminullu pilersorneq annertunerpaamik anguniassagutsigu tassa aqqutissat. Ilinniartitaaneq annikippallaarujorujussuarpoq massakkut sutigut tamatigut. Ajornannginnerugami avataaninngaanniit sulisunut tikisitsinissaq. Taamaattumik uagut immitsinnut aallaavigalugu oqartariaqarpugut naqqaninngaanniit aallarteqqittariaqarpugut isumaga malillugu. Nutartigassat assigiinngitsut susassaqartut nunatsinni najugaqavissut aallaavigalugit eqqarsarneq, siuariartorneq, inerisaaneq, aningaasarsiorneq, tamakkua tunngavigalugit nunatta annertunerpaamik pissarsiaqarnissaa siunnerfigalugu. Avataaninngaanniit suliartortut massakkut naluagut qassit hundrede millioner ukiumut annittarneraat. Illuatungaanilli inuusuttagut 2500, 3000 missaanni ilinniagaqanngitsut qinersinerit tamaviisa tamaasa eqqartorneqartartut aqaguanilu puigorneqarlutik qanorlu iliuusissamik tikkuussoqanngisaannarluni imaluunniit isumalioqatigiittami qanoq ukua taakku alloriarteqqinniarigut. Taamaattumik nunaqavissut salliutinneqarnissaat sutigut tamatigut aallaavigalugu immitsinnut pilersornissarput. Taavalu tassani aamma assigiinngitsut eqqartorneqarput aalisarneq, aatsitassarsiorneq, tamakkua aallartisartariaqarput iluamik. Aalisarneq isigalugu nalitusaaneq nunatsinni aallartittariaqarparput, nunatsinni aningaasarsiorneq qaffatsittariaqarparput, nunatsinninngaanniit qallunaat nunaannut nuuttartut unitsinniassagutsigit, qallunaat nunaannullu nuunnikut nunatsinnut soqutiginnitillissagutsigit, inuuniarneq toqqissisimaneq inuiaqatigiinni angusariaqarparput piaartumik. Arnarpoq Rønlund, tassa inuiaqatigiittut ikiliartornerput eqqarsaatigissagaanni aamma tassani soorlu immaqa suliassaqarfiit ilagisaattut tassami perorsaanermut toqqaannartumik attuumassuteqanngikkaluarpoq kisianni soorlu qitorniornermut tunngatillugu immaqa oqilisaasinerit allallu imaluunniit meeqqeriveqarnikkut allat suusinnaapput ulluuniit perorsaasutut immaqa isummersorfigineqarsinnaasut. Una inuiaqatigiittut ikiliartornerput eqqarsaatigalugu illit tassami illit qanoq isumaliutersorfigisarpiuk? Tassa ilumoorpoq inuiaqatigiit ikiliartornerput ersaarittarput. Kisianni aamma immitsinnut aperisariaqarpugut, taakkua nunatta avataanut nuuttartut, ilaatigoriarlutik ataasiakkaat apersorneqaraangamik immaqa qulit, oqartarnerat, nunatsinni ikiorserneqarsinnaaneq, initaarsinnaaneq, allatigullu ajornartorsiut annertoorujussuuvoq. Taamaattumik, inuiaqatigiinni inunnik sullissisunut iseqarnerunissaq politikkikkut pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma tassunga ilaavoq, sulisunik amigaateqartuarneq, taakkartorneqartut meeqqeriviit, atuarfeqarfiit, aammalu isumaginnittoqarfimmi immaqa sulinerit assigiinngitsut inunnik sullissinerit, katsorsaanerit, tarnikkut, misigissutsikkut katsorsaanerit, assigiinngitsut aallunneqanngippallaarput, isigineqanngippallaarput, taakkua aallunneqarnerusuugaluarpata taava inuiaqatigiinni sulilersinnaasut, innuttaaqatigut amerlanerusut immaqa nukissaanni tunineqassagaluarput. Aamma ilumoorpoq massakkut eqqarsaatersuutigisajaartorujuugakku ukiorli, taamatut Trumpi oqariartormat, Qallunaat Nunaata aalluttupilussuanngorpaatigut allaat, maanga ima tikeraartoqarnikuuvoq NATO aallaavigalugu, assigiinngitsunik oqallinnerit. Kisianni nunatsinninngaanniit atorluaasoqanngilaq, uffalu, qanoq, naalagaaffeqatigiinneq oqaaseq tusaannarlugu nunatsinninngaanniit atorluarneqarsinnaasariaqaraluarpoq. Qallunaat Nunaanni nunatsinnilu, nunanilu avannarlerni, inunnik sullissisoqarfiit, akissarsiamikkut tamarmik assigiinngitsorujunnik atugassaqartitaapput. Atugassaqartitaasut qiviarlugit assigiimmik atugassaqartitaasinnaaneq, naalagaaffeqatigiinneq eqqarsaatigalugu Folketingiminngaanniit aningaasalersorneqarsinnaagaluarneri misissuataarneqanngillalluunniit. Soorlu oqaaseqaqqaarama eqqaareeriga Naalakkersuisut taakkua naalakkersuisoqarpugut nunanut allanut, aamma naalakkersuisut siulittaasoqarpugut. Naalakkersuisorpassuit taakku 31 tamaavimmik, suliarinngilaat una tatisimaneqarnermi oqariartuut. Pilersaarutinnguamilluunniit annerusumik inuiaqatigiinnut eqqissisimatitsisussamik oqariartorfigineqarnikuunngilagut, uanga taanna tupigisarpara oqaaseq atuinnaraat, oqarnerinnartullu isigisarpara. Ataatsimoortariaqarpugut tatisimaneqaratta. Kisiannili inuiaqatigiinnut nunatta iluani pilersaarusiortoqarnikuunngilaq uatsinnut tusartinneqartumik eqqissisimassagut taakku, susoqarpallu aamma makkua qanoq iliorfissagut inuiaqatigiittut. Oqaasiinnarmik isumaqarpunga oqaasiinnaasut taanna ataatsimoortariaqarnermik oqariartorneq. Aap, paasinarpoq pissaanilissuit, pilerigivaatigut, nunarput pissaqarmat imaluunniit nalitoorsuarnik nunatarput peqarmat, sermersuaannarluunniit imiannertuut pigivarput nunarsuarni allani, panernersuit takkuttartut, taamalu aamma minguitsigisumik imeqaratik. Kisianni aamma aatsitassaq tassani pineqarpoq. Aamma kisianni imartatsinni, aalisagaqarpoq, piniagassaqarpoq, neqissat, tamakkorpassuit immaqa siunissami, nunarsuaq tamaat inuussutaasussatut inissikkiartuaarsinnaasutut isikkoqartut paarilluagassagut qanoq pinerpoq immaqa aamma tamakku soqutiginaateqartunut ilaagamik. Kisianni tassa taanna uanga eqqarsaatinni, annerpaatippara massakkumut. Sooruna naalakkersuinikkut oqariartornianngitsut naalagaaffeqatigiinneq pingaartikkunikku naalagaaffeqatigiit assigiimmik akissaasersorneqarlutik sulisoqarnissaa imaanngitsoq, Naalagaaffeqatigiilluta uagut uagut Kalaallit Nunaanniikkatta akikinnerpaarpaanik akissarsialersorluta suliniarsarissasugut taavalu suliniarsarineq akikingaarmat sulisussakingaarattalu kalaallit inuiaqatigut maanngaanniit avammut nussorusaartut taakku qanoq maaniitissavagut aamma kisianni uterusuttoqartaraluarpoq kisianni aamma taakku apersorneqaraangamik oqaatigineqartarpoq inissaq pitsaasoq aammalu meeqqaminnut meeqqeriviit atuarfiillu pitsaasut taakku ujartorpaat. Taava taakku qanoq ililluta taakkua pilersaarusiorniarigut siunissamut pitsaanerusumik pigilissagutsigit. Aap. Jassi, tassa una avaqqunneqarsinnaanngilaq ujartuisoqarpoq aap, ilungersunartorujussuarmik inisseqqavugut aamma Trumpi mianersorfissarujussuuvoq aap, kisianni taamaakkaluartoq aamma ujartuisoqarpoq nunatsinni suliassat aamma allat aallunneqartariaqarput naalakkersuisut inut tassa naalakkersuisuuffiit sisamat inut talerneqartussaapput, ivertitsivigineqartussaapput, ukiup ataatsip ingerlanerani tassunga killittoqarpoq. Arnat oqarneratut Inatsisartut 31-sut aamma ilanngullugit tamavissuarni taassuminnga tassami aallussisimanavianngillat. Ukua suminngaanniit aallarteriarfeqartariaqarpa suliassarparujussuit taagorneqarput? Ja, tassa taamaappoq suliassarparujussuit taagorneqarput ilaatigut aamma uani oqallisigineqartussamik Folketingimut qinersineq eqqaallatsiarpat. Maannakkut uanga paasiuminaatsitara uaniippoq. Ila namminersornerullutik oqartussat isumaqatigiissut imaappoq. Sulisoqarnermut tunngasut maani uagut nammineq akisussaaffigut. Nammineq akisussaaffigaagut. Namminiilivinniarlutalu aningaasanillu qinuloorniarluta. Akerartorniarlugillu. Ila taamatut namminiilivittoqarsinnaanngilaq. Aningaasanik qinuloorluni namminiilivittoqarsinnaanngilaq. Taamaattumik isumaqarpunga aalajangertariaqalersugut suniartuununa. Aningaasanik Danmarkiminngaanniit amerlanerusunik pissarsigutta soorunami namminiilivinnissaq ungasilliartussaaq. Taava aalajangerniarta suniarnerluta. Una eqqaamaannassaq ila piviusunik tunngavilersuilaassaanga. Assersuutigalugu ajornanngitsuararsuarmik ilaatigut oqariartuutigineqarpoq nunaqavissut taava sulisariaqarput salliussariaqarput. Aap, qangali oqariartuutigeqattaarpara suliutigaluni ilinniartitaaneq annertunerusumik aallunneqarniarli. Allatut ajornartumik aalajangersaaniarta illoqarfiit nunaqarfiillu suut inerisaavigissanerlugit. Maannakkummi ukiumut Nuummut nuuttarput 400. Taava kialuunniit takorloorsinnaavaa sumut inississanersugut. Aap, ajunngilaq. Taava suliffissaaleqiffiusuniit manna immersorniartigu Nuuk sulisussanik. Tasiilami Kujataaninngaanniit. Kisianni nalunngiinnassavarput taama iliorutta aamma illoqarfinnut nunaqarfinnullu inuerussaaqataassaagut. Soorunami Tunuminngaanniit suliartortitsigut amigaatitsinnik. Taava aamma nalunngiinnassavarput aamma Tunu inuerukkiartussasoq. Ila aalajangertariaqalerpugut taamaammat suniartugununa. Allatut ajornartumik utoqqaat angerlarsimaffiini akuersisariaqarsimavugut nunani allaninngaanniit sulisoqartariaqartoq. Sulisut ilaasortagut aamma illersortariaqaleratsigit. Ilaannikkut døgnimut sulisariaqalertaramik sulisussaaleqillutik. Taava oqaannarsinnaanngilagut naamik ajorpoq nunaqavissunik sulisoqartariaqarpoq. Taakkulu aamma immaqa 48 tiimit sulilertariaqarlutik. Ila aamma pissusiviusut maani nunatsinni ilisimasariaqarpagut. Aap, tamatta pingaartipparput nunaqavissunik sulisoqarnissaa. Kisianni massakkut piffissaq uaniippugut inulerisuni ajoraluartumik sulisussanik annertuumik amigaateqarpugut. Taamaattumik una SIK-minngaanniit oqariartuutigiuaripput suliutigaluni ilinniartitaaneq tassa realkompetence uddannelse. Taanna annertunerusumik aallunniartigu, taanna annertunerusumik aningaasaliiffiginiartigu. Aap, aningaasat taavakka, kisianni nalunngilarput, landskasserput siornaakkut aammalu ukioq manna aamma amigartuussasoq. Taamaattumik aamma tikkuussinnaasariaqarpugut aningaasat taakkua suminngaanniit taava assavagut. Taamaattumiguna SIK-minngaanniit suaartaatigiuaripput aningaasat maani nunatsinni kaavilukaartut annertusaavigineqartariaqarput. Periarfissallu marluupput uanga isumaga naapertorlugu. Tassa aalisakkerivitsinni, tunitsivitsinni annertunerusumik inerisaaneq aallunneqartariaqalerpoq. Taavalu aatsitassarsiorneq uranimik akoqarpata, akoqanngippataluunniit annertunerusumik maani nunatsinni aallunneqartariaqalerpoq. Taamaalilluta landskassi aningaasanik amerlanerusunik immerneqarsinnaaniassammat. Aningaasartuutinik tikkuussaqattaarunnaarniarta illuatungaatigullu aningaasarsiorfissanik tikkuussinnaanata. Taakkua imminnut nammaqatigiipput. Angerlaassiniaqattaarpugut Danmarkiminngaanniit assersuutigalugu qineqqusaarutigineqartoq Fødevarestyrelse maanga nuunneqartariaqartoq. Isumaqartoqarnerluni nuukkutsigu taava aamma tunisassiat ajornannginnerulissasut. Taamaattoqanngilaq, nunanuku kisimik aalajangertaraat nioqqutissat qanoq ittut nunamut uunga eqqunneqassappat. Aningaasartuutinik angerlaassiniaqattaarunnaarniarta illuatungaatigulli aningaasarsiorfissanik maani nunatsinni eqqarsalerniarta pilersitsillutalu. Gert B. Lynge, tassa Jessip una oqaaseqarluni aallartikkama aallarniutigisaa qinnuigiutigaluni namminersulerniarsarineq taanna pissusissami suunngitsutut isumaqarfigalugu oqaatigisaa soorlu assersuutigalugu aamma peqqinnissaqarfimmut tunngasut massakkut taamatut inissinniarneqarput. Oqaatigineqartarlunilu inuiaqatigiinngooq 2008-mi qinertaasinermikkut nunatta namminiileriartuaarnissaanut sammiviliineq inissereernikuugaat. Tassa oqartussaaffiit tiguiartuariarlugit taava namminersorneq, namminiilivinneq taanna anguneqarumaartoq. Illuatungaatigullu massakkut soorlu matussusersuinissaq naalagaaffimmut tunniunneqarluni. Sammivipput, siunnerfipput, ersarippat naammattumik? Isumaqarpunga taanna ersarinngitsoq. Tassami imminut assortuuttunik aqqutissiuussiniaqattaartarpugut taanna eqqortuuvoq. Nunatta siuarsarneqarnissaa iluamik ingerlassappat nunaqavissut salliutillugit. Aningaasaqarneq taanna iluarsisassaavoq. Ilinniarsimassuseq, ilinniarsimassuseq assut pingaarutilik nunatsinni amigaatigivarput. Jessillu eqqaasaa soorlu kompetenceudvikling atorlugu sulinermi, suliffimmi ilinniagaqarneq taanna aqqutissaq ilagilluinnaraat aamma uagut isumaqarpugut. Sanaartornerup iluani mesterlære uterteqqinnissaa uagut eqqarsaatigivarput aamma. Taamaattumik immitsinnut nunaqavissut innuttaasut atorluarneqarnissaat taanna salliuteriarlugu. Taanna aallartittariaqarparput. Tikeqattaarparput nalitusaaneq aalisakkanik. Aningaasarpassuit tassaniipput, taanna eqqartorneqartuaannarpoq Qallunaat Nunaanni qanoq annertutigisumik isaatitsissutaasartut kalaallit aalisagaataat Danmarkimi apuuteriarluni nunarsuarmi tuniniarneqaraangata. Nalitusaaneq nunatsinni ineriartortittariaqarparput. Taamaattumillu aamma sanaartornerup iluani massakkut takussaagaluttuinnarput nunatta avataaninngaanneersut suliffeqarfinni aamma nunatsinni aallartitsisalersut Nuummi. Sinerissami naluara qanoq ittoqarnersoq. Kisianni aamma qallunaat suliffeqarfinni nutaanik maani aallartitseqattaartarput. Suliffeqarfiillu angisoorujorujussuit sanaartornerup iluani ingerlatsisuupput Qallunaat Nunaanni pigineqartut. Taamaattumik immitsinnut uagut sutigut tamatigut suliassat nunatsinni ingerlassinnaalissagutsigit suliffeqarfiit mikisut akunnattullu inerisaaffigisariaqarpagut. Pisiniarfiit massakkut uanga tujormisarpunga ilaanni ilumoorlunga oqassuunga pisiniarfinnut iseraangama allaanngilaq sumi pinerpoq nunamut allamut iserlunga. Piumassuseq pilersittariaqarparput pisiniarfiit anginerusut. Ikikkaluaqaagut kisianni atorluagassagut taakkua atorluarniartariaqarpagut. Ilinniartitaaneq 2009-mi naleqqiullugu massakkumut nakkarnikorujussuuvoq, apparnikorujussuuvoq. Tassa nunatsinni sumiginnaaneq. Taamaattumik massakkut ilaa ukua assigiinngitsut qinnuiloorniarneq taanna aallaaviginagu kisianni nunatsinni nalitusaaneq, nunatsinni aningaasat uninngaannarnissaat qanoq iliorluta anguniarsinnaavarput. Inuiaqatigiit toqqissisimasut angussagutsigit Suminngaanniit aallartissuugut. Meeqqeriviit, atuarfiit, ilinniartoqarneq, ilinniarsimassuseq, sutigut tamatigut taakkua aaqqissuuteqqittariaqarpugut, aasinaasiit immaqa oqaasii taanna ilaa inuiaqatigiit immaqa qatsuppaat kiisa. Aaqqissuuteqqittariaqarpugut. Kisianni iluarsivillugit iluarsiniarutsigit naqqaninngaanniit tulleriiaarlugit ingerlattariaqarpugut. Tassanilu uanga isumaqarpunga suleqatigiissitaliat nunatsinni, nunaqavissuni inuttalli tamakkiisumik aallaaviusariaqarput pingaarnertut. Uagut isiginnaartutut ilernikuuvugut. Inuussutissarsiutini ilinniarfinni, siulersuisut inuussutissarsiutini sulisartut kattuffianinngaanniit tamarmik soraarsitaanikuupput, piigaanikuupput. Aatsaat taama pisariaqartigisumik uanga eqqarsarpunga pisariaqartinneqartigigaluarput akuunissaat. Aammami isumaqatigiissutinik allassimagami susassaqartut suleqatigalugit tamakku inerisaaffigineqassasut. Kisianni illuatungaanillu inissinnikuuvugut akuujunnaarsillugit. Taamaattumik tikisitsisarneq taanna uanga isumaga malillugu qanoq iliuuseqarfigisariaqarparput piaarnerpaamik, aap, avataaninngaanniit pisariaqartitsivugut sulisunik. Kisianni taanna unikaallatsikkiartussagutsigu uagut ilinniartitaanni nunatsinni qanoq iliuuseqarfigisariaqarparput. Unaana uanga ulorianartutut isigiga aallaqqaataanut taavara aamma. Sulisartut ataaseq tikisittagussigu, ilaqutaat tamaasa tikitissavagut, meerartai, inuusuttuaqqat, mikisut, taamaalilluta annertoorujussuarmik Nuummi takussaalernikuupput tamakkua sinerissami aamma qularinngilara taamaattoqartoq. Taamaattumik taanna uanga oqaaseq aallaavigiuassavara. Nunaqavissut immitsinnut salliutilluta siunissarput suunersoq tikkuussisumik ersarissumik taanna aallartittariaqarparput. Aap. Henrik Sandgreen, tassa, ilinnut aamma taanna apeqqutigissavara una assersuutigalugu peqqinnissaqarfimmut tunngasoq. Danmarkinngooq aamma peqataaffiginerusariaqarpaa, illuatungaatigut namminersulik periartuaarnissatsinni oqartussaaffiit tigooqqarusaarlugit nammineq akilersukkatsinnik tigooqqarusaariarlugit namminersuleriartuaarnissarput sammivissatsitunngooq aamma tikkuarnikuuarput inuiaqatigiittut. Taakkua ataqatigiinnerat arlaannik tassami sammiviliineq qularnaasoq erseqqissoq imaat paatsoorniarneqarsinnaanngitsoq inissinneqarnikuua, sumi inisseqqiva? Naamik, inissinneqarnikuunngilaq suli. Aamma maannakkut ukua siulerisami eqqartorpaat, assigiinngitsorpassuit suut pisinnaasut aammalu qanoq iliortoqartariaqarnera. Tassa arlallit aamma ilaatigut oqaaseqarfiginngikkaluarlugit ilaatigut aamma ilai isumaqatigigaakka aammalu ilai immaqa peqqusernaartilaarsinnaallugit. Kisianni tassa ersarissut tassaagunarpoq inuiaqatigiinni aaqqissuussaanik pillugu oqallisigisaqannginnerput. Annertunerusumik aamma inuiaqatigiittut sumut aammalu qanuttut ersernerluttumik inissisimavugut ilaatigut aamma misissuataaraanni, Kalaallit Nunaat tamakkerlugu, minnerunngitsumik sooq qinersinerni isummat isiginnaaraangatsigit tamatta takusinnaalerparatsigu aamma isummat qanuttullu malersuineq aamma taanna kingusinnerulaartukkut tikitassaagunaralugu. Kisianni tassa inuiaqatigiittut oqaluuserineqarpiaranilu naluara aamma sooq taama oqaluuseriniarnera, aaqqissuussaaneq pillugu oqaluuserisaqarniarnerput suut taama tunuarsimaarfigitigineripput. Aaqqissuussaanerput aamma oqaluuserineqartariaqarpoq, ullumikkut aaqqissuussaanitsinni oqaatigisariaqarparput inuiattut uanga nammineerlunga takorluuileraangama inuiattut katitigaanitsinni ilaatigut soraarnerussutissaqarmik aaqqissuussinermi soorlu sisaqarpugut. Taassuma saniatigut maannakkut pinngitsaaliilluni soraarnerussutissassanik katersititsisoqarpoq. Ilaatigut eqqumiitsorujorujussuarnik aamma manna tikillugu suli iluamik nassuiarneqanngitsumik. Tassani aamma suliassaqalaartorujuugunarpugut inuit assigiinngitsorpassuarnik taanna aamma misigisaqarfigigamikku. Tamakku saniatigut ila suunuku iluaqutaasut, soorlu maannakkut uagut oqaatigiinnarutsigu nunatsinni aalisarnermi inuutissarsiuteqartugut, annertunerusumik siunissami qanuttut inissisimassaagut. Maannakkut ilaatigut una aamma oqaatigilaarusuppara aningaasaateqarfinni pensionskassenik soorlu sakkutut ittunik pilersitsinikuuvugut kisianni aamma tamakku aningaasarpassuarnik allanik peqalersinnaasarput, eqqaamassavarput kisianni aamma aqunneqarnermikkut piumasaqaatinullu inatsisip ataani nunarsuup ullumikkut ingerlammat. Taava piumasaqaatinik malitassanik najoqqutaralugit ingerlatsisoqartariaqalertarpoq. Taamaattoqartillugulu inuiaqatigiinnut paasititsiniaanerit annertoorujussuit aamma ingerlanneqartariaqarlutik, taamaassangatitsineri allallu ilaatigullu aamma pasillernerit tulluarpallaanngitsut minnerpaaffissaaniitinniarlugit. Taamaammat uani aaqqissuussaanermi tamaavitta immaqa aamma soqutigiuaannarparput, kalaallisut kinaassuserput ataqqillugu nammassinnaasatsinnik nunatsinni ineriartortitsiniarneq. Ullumikkut nassuerutigisariaqalerparput, qanoq ilillugu inuk nassuiaanneqarsimanngitsoq qanoq pisinnaatitaaffimminik imaluunniit qanoq iliorluni ingerlariaqqissinnaaneranik, pappialamik takutitsiviniarlugu haj peqqussutit imaapput unioqqutitsigutit pillarneqassaaq. Taanna qaangivillugu qaangertariaqalerparput. Inuiaqatigiit oqaatigilluaannartigu avataanik aqunneqarnerput annertuallaaqaaq, politikkikkut nammineq inuiaqatigiit uagut maani susinnaassuserput malillugu ineriartorneq aamma avataanik ataqqineqarluni. Tassa taanna illuatungeriit namminneq ataqqeqatigiillutik ineriartorneq taanna tunngavilerneqartariaqarpoq. Ullumikkut takuarput aamma qallunaat naalakkersuisuisa kalaallisut naalakkersuisuisa akornanni suliluunniit taanna iluamik anguneqaqqajanngilaq. Aatsaat paasinnittoqaraangat misissuinikkut qulaarsisoqaraangat nassuerniaasaartoqalertarpoq suugaluarnersoq utoqqatsissutit atorlugit. Taanna qaangertariaqalerparput aamma inuiaqatigiittut suniarnerput siunnerfigisariaqarparput nikerarpallaanngitsumillu politikkeqartuugutta, isumaqarpunga kalaallit maannakkut aamma qinersinerup takutippaa kalaallit suli namminneerlutik nunaminnut pissaanut tigummiaraluarpaat. Ataatsimoorfigisinnaasuugutsigu isumaqarpunga toqqissisimasorujussuarmik ingerlatsisoqarsinnaagaluarpoq. Taavalu aaqqit iluarsartuusassooq massakkut taajorpagut suliffissat allallu eqqartorpagut. Kisianni suliffissaq ajornartorujussuanngulerput. Taanna oqaluuserinerusariaqaleraluarparput. Aalisakkat suliffissuarni susassaqartitsissutaasut ikiligaluttuinnaq pisarineqarsinnaanera ajornarsi ulloq manna tikillugu taanna annertunerusumik politikkikkulluunniit oqaluuserineqanngilaq. Taamaammat pingaarnersiuineq inuiaqatigiit atugarissaarnermikkut inuiaqatigiit toqqissisimasumik aamma imminut qanilaartumik isummersorsinnaanera tikissagutsigu. Uanga tassunga uteqattaassuunga. Maannakkut nunatsinni naalakkersuisut aamma sapiissuseq tigusariaqarpaat, tulluarpallaarunanngikkaluarpoq tamakkunannga maannakkut nunarsuarmi pisoqarnera. Kisianni naamik sinnassaatigissanngilaq ajunngilaq tassaniinniarta aamma nammineq isummernissatsinnut kukkusumik isummernissatsinnut tunuarsimaarpallaarata oqallinneruna ingerlasariaqartoq, kikkut tamarmik oqallinniarlutik oqalliffissaavoq maannakkut. Arnaq, tassa aaqqissuussaanerput pillugu eqqartuinerusariaqartugut kalaallisut kinaassuserput ataqqillugu aaqqissuussaaneq eqqartorlugu. Tassa taanna ujartorneqartarpoq, aamma taanna tassami siullermiuunngilaq kattuffiit taamatut peqataatillutik eqqartuinerit inuiaqatigiinni pissutsit eqqartorpagut. Qanoruna ilissi kattuffittut, tassa tamassi isersimasusi aamma kattuffiit allat ullumikkut najuussitaqanngikkaluartut eqqarsaatigalugit tunuliaqutaqarpassuaqarpusi inuiaqatigiit, inuiaqatigiinni innuttaasorpassuit sinnerlugit oqalussinnaasullusi aamma tusaaneqassagussi. Imaattoq oqaatigisartakkasi inatsisiornikkut allatigullu inuiaqatigiit aaqqissuussaaneranut oqartussaassuseqartutut inissinneqarsimasunit iliuuseqaqataaffigineqalissappata qanoruna sugussiuna tusaaneqalissasusi immaqa, Arnaq? Tassa taanna akiuminaattoq, ataasiarata aamma eqqartuiffigisaqaarput, Tassami inatsisiliornikkut imaluunniit peqataatitsinerunissaq taanna ujartornikuuarput piffissaq sivisuumik immaqa 24, 25-milu annertunerpaartaani taanna Naalakkersuisut peqataatitsinerusariaqaraluarnerat innuttaasunut, inuiaqatigiinnut aammalu kattuffinnut susassaqartuusunut. Kisianni ajoraluartumik uggornartumillu eqqartuinerit taamaattut nipaaruttutut ikkaangatta suna tamarmi unittutut inissittarami. Uangaana una eqqaarusullugu namminersulernissamut, namminersuleriartornermut aqqut atorneqartoq innarlerneqarnavianngilaq uanga takorloortakkanni. Taamatut naalagaaffeqatigiinnerminngaanniit pisariaqartitatsinnik aningaasaliinerunissamut soorlu massakkut peqqinnissaqarfik taamatut inissippaat, aningaasaliiffiginerullugu. Kisianni inuiaqatigiinni ukiuni 80, 90-ini atuutereerpoq ajornartorsiut. Nikeriaqqissagutta arlaatigut inuttut sanngisuunerulernissamut aqqummik, inuttut immitsinnut piumaffigillutalu aammalu inuttut nikeriarsinnaanngissorigutta ikiortissarsiornermut sangusariaqassagatta tassani aamma sulisussat pisariaqartippagut. Taamaattumillu aamma suliat taamaattut imaannaanngitsooreermata inuleriffinni. Inulerisut akissarsiaat soorlu aamma peqqinnissaqarfimmiittut aamma inulerisuupput. Akissarsiaat nalimmannerusumik naalagaaffeqatitsinnut inissinnissaanut aamma ikiuussinnaanerat tassani suli naalagaaffeqatigiikkatta, suli avissaartoqanngimmat aamma namminersulerneq uanga imatut isiginngilara naalagaaffeqatigiit avissaartuutissat sukkulluunniit suleqatigiittuaannartussaasutut takorloorpakka. Aap. Tassaniima taanna uanga nangeqqilaarusullugu oqaatigigiga. Namminersulivinnissamut innarliisuujunnanngilaq aammalu uani oqaatigerusunngivippara qinnuuloortugut. Kisianni una taakkua pisussaaffeqarfimmik iluani isumaginikuunngingaarmatigut massakkut uunga killissimasugut. Taavalu massakkut uani avataaninngaanniit taama soqutigineqarnerput pillugu aatsaat ukkanneqarluartutut misiginartarmat tusagassiorfitsigummi aamma tusartaratsigit ilaa tikeraakulaarneqalerlutik, aningaasalersuillutik. Taava massakkut aamma naalakkersuisugut oqarsinnaasariaqarmata, arlaatigut pitsanngorsagassannut, pitsaanerusumik iliuuseqartoqarnissaanut. Aap. Gert B. Lynge, tassa taanna aamma ilinnut immaqa apeqqutigilaarakku, imaattoq oqaatigerusutasi sapinngisamik oqaatigititaqattaarpakka allamik sangunerulaartaraluarput kisianni Gert B. Lynge, taanna aaqqissuussaanerput eqqartornerusariaqaripput kalaallisut kinaassuserput ataqqillugu. Taanna apeqqutigisara siulleq tassa qanoruna pisoqarpat tusaaneqarnerulernissaq taamatut noqqaassuteqarnermi. Tusaaneqarnerulernissaq anguneqarsinnaassasoq sunaana amigaataasoq? Uanga isumaqarpunga amigaatit pingaarnerpaat ilagigaat taanna qaapiaannarlugu eqqaasaqattaartarparput. Inuiaqatigiit ikippallaarpugut. Naak amerlanerusinnaagaluarluta. Taanna paasereernikuuarput qangali 90, 100.000-iusinnaagaluarluta. Tassani naalagaaffeqatigiiffiup iluani qinnuuloornata. Uanga isumaga malillugu qallunaat pisussaaffeqarput, nunarput, sutigut tamatigut angutsissallugu. Inissat tungaatigut, ilinniartitaanerup tungaatigut, ilaallu tamaasa ilanngullugu atuarfeqarneq. Tamakkua iluarsisassat iluarsisariaqarput. Tassa nunatsinni toqqissisimaneq angussagutsigu kikkunnut tamanut najugaqarfik nuannersoq. Taannalu angorusunnartorujussuuvoq, ikiliartorusaarnerput taanna illuatungilertariaqarparput. Uani isumaqarpunga taareernikuuara tusarneqassagutta, neriuppunga naalakkersuisoqarfiit assigiinngitsut tusaasimassagaat suleqatigiissitanik nunaqavissunik inuttalersukkanik, taanna uteqqissavara, nunaqavissunik inuttalersukkanik suleqatigiissitanik pilersitsisariaqarpugut. Taakkulu oqallinnerpassuit ukiorpassuarni akuuffigisarnikuusagut. Asumi Asuliinnartutut uanga isigisarpakka ilaatigut. Tassa imaakkami innersuutat imaluunniit oqariartuutit malinneqarneq ajorput, anguniarneqarneq ajorput, nikittoqarneq ajorpoq. Taava ukiut marluk qaangiukkaangata taakkorpiaq aamma eqqartoqqittarpagut. Tassani massakkulli tikkuussisumik, ersarissumik nunatsinni alloriaqqinnissaq taanna anguniartariaqarparput, imaanngilaq nunami allamiut ajorigatsigit. Naamik. Nunaqavissut ukua salliutinniaratigut taakkulu inisaqartittuaannarniarlugit siunissami nunatsinni pingaaruteqarnerpaamata. Oqaloqatigineqartussaq illiussappat Danmarkimi konsulentit kinaannerpoq pinnani illiussappat assersuutigalugu. Taava taanna illit oqaloqatigineqartussap illinngornissaa angussagukku sunaana amigaataasoq? Isumaqarpunga massakkut ilaa qallunaat ukkataasorujussuanngorpaatigut, suallattugullu fjernsynikkut aamma ersittalerpugut suna tamaat. Taannagu taamaaliorput, nunatsinnigut taamaaliorput. Isumaqarpunga una paasisariaqaaq Qallunaat Nunaanni. Qallunaat aamma nalunngilarput Kalaallit Nunaanni ajornartorsiutitut isigigaat. Qujanartumik ikittunnguupput. Maani nunatsinni pissutsit iluarsissagutsigit naalagaaffeqatigiiffiup iluani qallunaat pisussaaffiat nunasiaateqarnikuugamik massakkullu uagut nuna namminersulivinniartut anguniartillugu. Pisussaaffeqarput qallunaat nunatta toqqissisimasumik inissinneqarnissaanut. Tassani iluanni aningaasat annertoorujorujussuit atortussaavagut nunarput tamaat malinnaatinniarutsigu. Inissaaleqinerujussuaq nunatsinniittoq. Illuatungaani naluara 2000, 3000 Aasiaminngaanneersut massakkut nunatsinniinnersut. Inissaaleqineq allanngorneq ajorpoq. Illuatungaani tupigisarpara annertusinngimmat. Taama naluara sumi tamakkua najugaqarnersut. Kisianni taanna ersarissumik oqaatigissagukku uanga Danmarkimut isumaqatiginninniassaguma. Akisussaaffeqarnerat qallunaat qinnuuloornerunani uagut namminiilivinnissatsinnut ikaarsaariarnissatsinnut aningaasanik pisariaqartitsivugut nunarput toqqissisimanartoq inississagutsigu. Tassani aamma uagut illuatungaani nalitusaaneq sulitigut tamatigut nunaqavissunik suliffeqarfinnik mikisunik atorluaaneq akunnattunillu immitsinnut pilersorneq anguniartarnerani aqqutissiuussisoqartariaqarpoq. Suliffeqarfiit mikisut akunnattullu aningaasaliiffigineqartariaqarput, salliutinneqartariaqarput suliassanik agguaasarnermi, massakkut equngavallaarujorujussuarput agguaasarneq suliassanik assigiinngitsuni. Jens G. Berthelsen, aaqqissuussinerput eqqartornerusariaqaripput kalaallisut kinaassuserput ataqqillugu. Taanna soorlu oqaloqatigineqartartoq annerusumik illiulissappat Danmarkimi konsulentiunani. Taanna anguneqarsinnaasappat sunaana amigaataasoq? Isumaqarpunga qaammarsaaneq nunatsinni annertunerusumik ingerlanneqartariaqalersoq. Aatsaannguaq oqaluttut, allaat kommunip akisussaaffiinut pulapput. Namminersorlutik Oqartussat akisussaaffiinut pulapput. Ilungersungaarluta atuarfeqarfik ilinniartitaaneq najugaqarneq tigunikuuagut. Peqqinnissaqarfik ilungersungaarluta tiguniarlugu tigunikuuagut. Taava qallunaat pisuutissavagut. Taamaattoqarsinnaanngilaq inuiaat imminut ataqqisut qinuloorlutik qimmiaqqatut namminiilivittoqarsinnaanngilaq taamatut. Uanga taamatut namminiilivinnianngilluasarpunga. Inissaqarniarneq uagut nammineq akisussaaffigaarput, qallunaatut tunniussinnaanngilarput. Taamaattumiguna maannakkut aamma atuarfeqarfiit eqqarsaatigalugit, taamaattumiguna maannakkut aalajangerniartariaqalersugut inuiattut suniarpugut. Tassani Henrik isumaqatigaara. Aalajangerniartariaqalerpugut inuiattut suniarpugut qanoq ingerlariaqqissaagut. Ila arlaannillu ajortoqartoq qallunaallu pisuutillugit. Allaneqanngivippugut akisussaaffimmi nammineq tiguserusunngitsugut. Akisussaaffimmi nammineq tigusisariaqarpugut. Inuiaat imminut ataqqisut pilersissinnaanngilagut qinuloorluta. Nammineq inuiannguit ikittunnguugaluarluta aamma aningaasarsiorneq maani annertunerusumik aalluttariaqarparput. Henriup oqaatigaa ulorianartorujussuarmut inissilerpugut. Aalisakkat pisarineqartartut ikiliartorput. Raajat pisarineqartartut ikiliartorput. Inuutissarsiutiginerpaasarput maani nunatsinni aningaasanik kaavilukaartitsisoq. appariartulerpoq. Taamaattumillu inuutissarsiutinik allanik pilersitsisoqarnissaa pisariaqarluinnalerluni. Aammalu aalisakkerivimmi tunitsivimmi taasartakkannik suliareqqiineq isumaqarpunga annertunerusumik aamma taanna misissorneqartariaqalersoq. Ila, akisussaaffigut ilungersungaarluta namminersornerullutik oqartussat taamanikkut eqqunnialeratsigit, tigoriarlugit ajutumeeratsigit, taava qallunaanut pisuutinnialerpugut. Gerti aamma ilumuunngilaq ilinniartitaaneq appariartortoq. KTI-mi nammineq siulersuisunut ilaanikuuvutit. Nalunngilatit kisitsisit aamma ilisimavatit. Ilinniartitaanerit annertuumik aamma brancheskolini aamma annertuumik ingerlanneqarput. Taamaattumik oqaannarsinnaanngilatit ilinniartitaanerit appariartortut. Nammineq peqataaffiginikuuatit. Ilinniartitaaneruna allatut isigisariaqaleripput. Taanna oqaatigiuarpara suliutigaluni ilinniartitaaneq isumaqarpunga annertunerusumik aningaasaliiffigineqartariaqartoq. Aamma paasivara massakkut Naalakkersuisut ilaatigut tassunga saakkiartulersut. Tassaniittariaqarpoq ilinniarsimasut amerlanerusut pilersissagutsigit. Kisianni ilinniartitaanerit allat soorunami aamma saniatigut ingerlanneqartariaqarput. Kisianni ilinniartitaanerit suliutigaluni taanna iluatsittarpoq. Taamaattumik tassunga ilaatigut saakkiartornissaq isumaqarpunga aamma pisariaqartoq. Aap, tassa oqalliffimmi ullumikkut qulequttat taakkua angumerisinnaasagut angumerivagut, tassa saaffigigassi qulequttat amerlanerusut pilersaarutaanikuugaluarput, kisianni tassa angumerisinnaasagut ullumikkut angumerivagut. Qujanarujussuaq peqataasunut Arnaq Brønlund, Perorsaasut Kattuffianniit, Gert B. Lynge, Nusukamiit, tassa nunaqavissut Silisut Kattuffianniit, Henrik Sandgreen, Qalerualinniit Aalisakkarniallu Kattuffianniit, taava Jens G. Berthelsen, sulinermi inuussutissarsiuteqarfik Kattuffianniit aamma peqataasoq. Qujanarujussuaq peqataassi. Qujanarujussuaq. Ja, qujan.